Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus pawv nplej na, tuaj mus saib seb cov nplej no peb twb hlais tau ib as thiv na, tab sis mas ntuj los nag ces tsau lawm, cov pawv tag, cov pawv tau no twb tshuav ib co pob dav lawm ces pawv na yom, cov dav cov tsis tau, cov tsaus ntuj lawm pawv tsis tag na. No tuaj mus saib, ntsis mas coj nej mus saib seb zoo cas, ntshe tuaj pwm, tuaj kauv tuaj pwm lawm na, cov saum pawg no tsaus ntuj kawg kiag thiab. Ib nyuag qhuav los ces peb ntshai ntuj los nag ces peb muab pawv cia saum no xwb na. Mas coj nej mus saib cov pawg nrad zoo cas. Nplej tuaj kaum dawb vog lawm, zoo nej pom no na yom. Ntuj no mas los nag tau muaj ib vij ib as thiv no ces nplej zoo no xwb na, pos huab nti xwb ces cov uas thawj kauv thawj kauv tag na. Xyoo no ces ntshe tsis xav noj mov lwj lawm, tsis xav noj mov lwj lauj. Peb hlais nplej tau muaj ib as thiv no, ntuj los nag plig xwb na. Hnub no ib nyuag kaj zog me ntsis na yom. Peb kuj ntxeev nplej na, nplej ces pwm tag no tsis zoo nkauj li nplej na. Nplej zoo no xwb na cov kwv tij Hmoob na. Puas yuav tau noj li, tau yeej tau tab sis ntshe mov yuav lwj na. Nyuaj siab kawg ces tuaj muab ntxeev no kom nplej qhuav zog yog pawv thiab ntshai ntshai lub ntuj no. Lub ntuj los yeej tsis tshav kub li, dub nciab nciab no thiab. Txaus ntshai tshaj plaws li na tsoom phooj ywg sawv daws. Sab pem no twb pawv tas me ntsis no yom. Tshuav qhov qho me quas thiab ces puag nram ub nrad na. Nyuaj siab kawg li. Coj mus pawv luag pem lawm es coj mus pawv luag pem lub pawg koj pom pem. Tuaj ntxeev ntxhais zog li no xwb xyoo no ces tsis xav noj mov tuaj pwm los ntshe tau noj mov tuaj pwm li na.